Y e siman aki a conmemora e Dia Internacional di Cancer, pa cual aki na Aruba tambe a para un rato keto riba e daño cu e enfermedad aki ta haciendo na nos ciudadanonan. Mas cu bay dedica atencion na su cura, aki na Aruba ta poniendo mas y mas atencion na su prevencion. Ta den e cuadro aki Minister di Salud Publico a bishita Koningin Wilhelmina Kankerfonds pa mustra nan e aprecio cu gobierno tin pa e trabounan cu nan ta haci cu pashentnan di cancer a base diario. Sin nan guia y sosten, bida di e pashentnan di cancer lo tabata hopi diferente. Na e momento aki nos ta manera nos ta comprende cu hopi hende tin cancer. Bo ta scuch'el diariamente riba caya, pero naturalmente awor aki mi tin cu bisa bon cla. Lo fei dia 2 di januari pa awor aki nos a mira con e hendenan a acudi aki na porta y bo ta mira cuanto personanan cu a yega pa un di di dos pasashi pa e di dos acompañante cu despues cu e prome bin bek Ruba nan ta bin pa pidi pasashi akinan, anto bo ta bisa. E ta subiendo. Anto e ora un biaha mas nos ta roga na Señor pa cubri nos cu su mantel di misericordia, pero tambe abo cu ta scucha awe, abo cu bo ta mira, sea consciente, ban traha ariba e prevencion, y e prevencion ta cuminsa seca bo mes, muy en particularmente, acudi seca bo dokter y sea consciente di bo curpa. E berdad ta cu cada ciudadano mes por haci mucho mas pa preveni cancer pasobra door di biba saludabel y haci ehercicio, abstene di huma, bebe alcohol y controla pecho y prostaat a base regular ya por yuda evita e tipo di enfermedadnan aki. Recorda tur hende cu cancer ta un malesa cu por touch nos tur of cualke famia y hopi bia cu consecuencianan hopi severo den e bida personal di hendenan cu ta e cancer y tambe di famia. Por semper ta bon pa ta consciente cu cancer no ta un co cu ta leu di bo porta, e por ta hopi cerca y e por ta den bo cas of e por bin den bo cas. Pues ta hopi importante pa vooral pa Gatino pa e prevencion, pasobra miho preveni cu lamenta. Y esey tambe ta bay ta e enfoke di Koningin Wilhelmina Fonds e aña aki, pasobra nan nan ta traha hopi duro den e parti di nazorg, nan ta inverti hopi di nan tempo y nan financias na nazorg, pero awoki nan kier bay move un tiki mas den direccion di prevencion, pasobra on the long run e prevencion ta duna miho fruto. Y Na Aruba hopi biaha nos papia di kanser, nos ta pensa hopi biaha promé riba kanser di pecho, pasobra esei ta e kanser mas komun entre hende muhé, i nos ta pensa riba prostaatkanker, pasobra esei ta e kanser di mas komun serka hende hòmber. Pero tin hopi otro kansernan ku tambe ta na Aruba i den un kantidat basta bon. Entre otro bo mester pensa riba kanser di kuero, No ta haya suficiente atencion, segun mi, pero mester bay haya mas atencion, pero bo tin otro cancernan tambe, cancer di garganta, stoma, tripa, y hopi di e cancernan aki ta relata cu nos lifestyle. E mensahe pa tur hende ta, pa cuida bo salud, esey ta den bo man. No laga pa ora bo ta bieu of malo pa bo sinta riba cama y bisa miho mi a percura mas miho pa mi salud of miho bacana tur atardi sikiera mei ora of miho Bo no a huma. Tuma accion awo pa un bida mas largo, mas saludabel y mas placentero.